Дьэ, саха хэрин, көмүс күһүн хассыр датынан, күһүнгү киһи күлбүтүнэн, уйгу буян кэлбүтүнэн, күндү күрөөчүлэрбит, ытык мааны ыалжыттарбыт. Саха национальный көрдөрөр хитиннелер компания телевидениянын бери саңа сезонугар кел олор сехергехих берийни көрөгүт. Биллерин курдук биһиги берийбит хассубуатаксын хассыр дуон часка таксар, биһиги быхай фирга үлэлийбит. Билсен нөмерге 4-2 тутагыз тугуһун сетте. Бу нөмерге эриен келен кепсетиге кыттыган ыйытыылар гытын биэриң. Онны бу экранга көстөр электронный почтага суруяңыт бериге кыттар гытын биллери кытын сет. Же ЮНЕСКО тиретинин бу жыл бес ыйын саңатыгар Японияга бриллиантовый нот киден. Дойдулар икки ярдыларынаага фестивальга саха сириттен. Жокускай корот кыржагастырган Аллах үхүс көлөөнө осколаттан. Талбаны ыты сымыта бөлөх 12 киһи болан. Айы саа сүнкү бөлөгө 17, таттылуутан чөкөгүттен сарданы үнкү бөлөгө сетте, онна барытта бу 36 киһи болан кыттан келбиттер. Тәрәһеңе сахан роднер тыһа Дмитрий Артемиев туруортугар бу билген биһиги ухукту диен композицияны көрдүбүт быһатардыытын. Жабутыгынан кепсетиенис тех бит сехергех бит. Бүгүнгү бери бит бастыгы түймекка жабу ылжыттыр гытты билсек кыйын. Лидия Ивановна Назарова. Жокуска курат кыржага сарган Аллах үхүс көлөөнө сколатын себиетин бирседиятеле. Саха Республикатын гражданский килбен бәле кавалера сударыстыбыны сулуспатын туйгуна талбаны ыты сымыта бөлөх салаятчыта. Онна же бу мен сама итиктин хатаптыр билүр киен Дмитрий Артемиев. Саха Республикатын народной Россия онна саха серин үтүөлө хартыга Сергей Звелев кыыл уула атынан үнкү театрын арттыга. Же бу бүгүн эхеги кепсеңетин биги жолок истери билинин айлар робот же багалыста Лидия Ивановна эгиттен сагылык пон багарабын же бу тарыхын тугуна багалыста көрөчүлөр битиге же сырда тыякка кепсек кере ити улахан фестивалга ген келибит андай дүрдүнөт Япония болбутун ити эттилер ди ону бу үс көлөнө осколатыгар ансамбл бар комсчуттар ансамбллары Олар булданы мына коракка бриллиантовые нотки турфирма тохпта конкурс. Онны булданы лауреат болдулар. Ол лауреаттар болбуттарын ген Кенияга ыңыры бербиттер. Японияга барагы то ден. Ол бетте юриндин барып кетип кетти. Япония. Онта булары көрбүпөт ыңыры булданын үнкү фестивалы бит. Көп үнкүгө. Ота бие комышуттар бит. Көп. Эмне болот толкуйга кайтыштыбыз кайдак болабыт тиянатыбыз. Оно мен толкуй дамын аны буланан бия школага элбек ансамбл бар. Үнкүгө да, ыргага да, тоюкка да тукка бары тер элбек бит. Эмнеңден бир ансамблы ыңырдым талбаана ден. Кини урут эми международный фестивалька кыттын лауреат болбута. Эмнеңден икки бөлөгө колбамыт талбаана ытысымыта жетибит. Ахеп, эти. Эмнеңден буланан ол барык бүтүн наада аны туура көрдөр жок бүтүн наада этичи улакандай дуга тийен барамбыт ол була мен токуй дамын бу Дмитрий Горишке таастым кеп народный артист була ди республика народный артыга россия өтөлө артыга деп бия багалыста туура композиция мурандуу туура программа наада ген ону кени була аны токуй дамы конечно ийине тыктыбы ону үлелемете ден де токтата бийини үйөттө Мне была композиция, он урон дивит, он на фестиваль ден эльпек континент, почти борта, Америка ден, Африка ден, Азия ден, Европа та на рай биги бябитере. А тут тарк эльпек тар цаха сириттенере биги дивит. Багар он нук специально гарбуттар болой, а гардас по саха хериттен ден, а тут тар хугатлер нючаларин хугатлер бири агала. От тут алта хака бабушка тиенгел дивит. Он новолан Азия это была на Альбертер. Сингапур, Малайзия, Филиппины, Китай, Япония, Тенельпер. И не к нам был фестиваль, бот хасырда, тоғыстан хағаламыт кие почти тоғызға бітті бе. Күні бұға, барты үнкі. Не к нам бұғы, бе боланың композиция бұдын барар бұдығыр амбастан барытын тоқтабып бұд. Япониялы перевод таты бұд. Оны таққық бұдын нені, диктор наға чөйтік сырдап бұта. Бұ тоғы мәнік үнкілерді. Композиция исқынғанын сөп.
дебидәкпит, оху кайдакпит, комустакпит. Оны бартын көрдөрдү бит, аха бу Дмитрий Горыч. Сиертумту бартын үчөй байтык кини бия кепсәбит. Тохтуунан оны би бартын суруям барамбыт, оны такканбыт көрдөрдү бит. Сеп же мактал, эсе келиндеси кепсет якпит. Дмитрий Жере, састак жоңгы же бул композиция тугудан кайдак турур бу күнү? Кантын туук сана келен жере? Үчөй хастыдынан сакам сирим жондоро. Бүгүн семенеп күнү. Onun bu barıgıtına gardeliyin. Ben hiç elbette dedim ki devam ediyorum dokara. Onu kuruk festivaller gibi bile hasta çöndürün külüllerce. Onda hakalar kalabır ki kuruk dur tiger yiyin bollağında hiç hasta ki onu bulur diye hanıllarca onu ünkü bolu bile ederdir diye kuruk hakalar gönlü getiriyoruz. Bilim bolu onu mina metal kuyduruyorum. Hadi ne tür bir şey yok. Tam külüllerce yiyin. Kıbrıstalları yiyin. Ondan bulanı diye. İti kırdık en gribi olup tutar hübilesti. Kuttanabın. Tamlamın da. Bili, Allah, meğan eten ki bihim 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 kuttuk. O kadar bari bili ıtık çöndür, epitlerin bu hakkın makkabın, çöğü batık belimlendi bit. Onunla bili festival dinmeti hıgar hılalak. Ол бу этер жасы тоғыстан кейі тоғысқа дылы дейін. Білі аяңға да ғылайар, үнкеге таққан өрі көтері болып бата жегінен. Документ доңыраллар, оны бұл жабу үз көліне республикатағы дәрілті үтіндік көмілі әр үндік тәрейбіте олыс үшігей. Министерство социальны министерство, үндік ору өнерге мен филиаллары бар. Үті жоңғы ға үшігей. Барды күнжі Kolabora, min kolabora yürüyecek tek yer, kilerden albakka yürüyendim. Olağı taptırga, onunla kuruk, tardıhıyga. Kıpkıra kemine bir hige kolabora o haka kulturatın kördürüyük tekın. Ünkü hangata hoğuk bollağacı. Önceden aman, kiniyaka iki kırgınpa kiriyek tek, tihanıbın, komuz kiriyek tek, kayağın dağın o bir hige o hoğukaybı kiriyek tek. Onu bu muzikabutun bollağına bir hikaya min... İki Vasilis Deryanov diyen kıl oğlun kıttı bir gölü əbit kompozitor. Oru Horibut muzikata. İki muzikanı bollağına kıl oğlu atının Ünkü Nasionalini Teatrın orkestratoları var. Ana turan bolla bu Nene Serbiya, Balgariya, Mehicamın bu kolabora komisyonlarına şöy basık oğukay dıyırlar. Onu bugün kolabora oğukay kadar bəsi bir künan barın. Oğukay kolabora bu Yaponiyara olbaqka, indikidin himbir, qanada ki dəxtərinə, haqqada hirgər rəstiyada qanı oğukay dağıtın qıda oğukay dəyəcəkdir bollaca. Bizə fiyenləri körüyəkdərə, oğuları körüyəkdərə, hamı olun kübüt onun uçuqay. Onu min ha maqtanabın, əsli dağını. Рекламаға тоқты бұд. Sana
Gekündü kreatçiler, gel olur seherge hiyek birini, kere olur oğut. Bilgin bu çeyin, çeyde hiyekin diyenin günü, ayı saz bölük doluru tugar köldü bit. Naha istin, sılas bağı ünkünü köldü bit, maksal bulun. Bu Японияға сайын ұтылығыт фестиваль күттілақтың күтті салғы білсе біт. Анастасия Габышывасы жая, бігі бері бітігер күру кәрбчетінден бігі көрсе біт. Сақа республикатин культуратын тұйгуна сайын тұс айыр кейін онына айы сас үнкі білігін салай атчыты. Маргарита Семеновна Савинова, Жуковскайдағы Тихайысты бұтын академиятын бачуаттақ профессора, ветеринарный наука доктора, профессор, андой дұта ветеринарный наукал академиядырын академиға, Россия естествознания академиятын член-корреспондена, Сахар республикатын өрегалетін төлі құлігейті, Российская Федерация үрдікі анал өрегалетін бачуаттақ құлігейті, айы сас үнкі білігін күттілаға. Ксения Ивановна Иванова, Жуковска Корак Кавлялир, Үхіс Сас, Асколотын волонтер үйреті әтчеті. Дарубе онны ұғын үйелені ден студия салай әтчеті, үйері онны күлі терапиятын тренері. Жуковска Корак Центральный округын жақталырын лигатын онны бетерәнлерін, жақталырын сәбетін күттілаға. Сақы республикатын ротын мастыра, ұс ұрында еміне сайдетігір үтелерін еген бәлі онны құтығы сер, артыға сайдетігір келдер бет қылатын еген мәтел қағайқыта. Жа бұл құрды бұл тәуекен ғапжеттер бүгін бұл қайыл жеттілер. Жа бұл қалыстың Анастасия бұл Японияға сұрыттан егіттен жа кәпсәңен істек бұтен бағыра бұл қалыстың. Атан әті бейіні бітер өйш кәпсәтілер құрдық. Мен болынна күргіттер мәме бейлер әтіс құрдық кәпсәқтірі. Беті мен бейім бұл бүгін болығына бұл Японияға үйтже бар бұл композиция бұл үнкі бүтін күрдір бәті бүт тоғанде тәхіне жаманнық. Үрағымнан таян әтті қаманнық. Мен 9 класқа өрін әхі жаман бейі бер анан үнкі тұрор бұттақпын. Аха, бұқыр күттірге 10 сыл меха жарықтан алар, онына 10 сыл тұқары баға мүмкі. Аны болығына жа арай бұл хикари, әті веселые нотки ден, бриллиантовые нотки ден, аха, фестивальный комитет бігеха әрейділер, әнәтілер, әгені фестиваль ЮНЕСКО ұңырдылар. Барағат тұғы дейтілер. Баран дейті біт, жоғынтан оны түхінен әвісті біт. Аны боланы мен ие яғы жібітім. Наға шуғай ұлақан үлеті ғарбық кейде. Аны жа ол түгені мүйінне дейтім. Аны тұн арай күргіттарым анал өрақтары хуақтар, әбетін састақтар. Үксілері ағуан нақтар. Жәді айттонартан Оның сылсы жібітірін тұқыр сүрбәтші әтілер. Оның болына көғыған көғыған оңшары болылар. Оң кейіннен үшігей үнкі тұрор бақын. Ол үйін жа WhatsApp кену етінен қасын білдердім. Енегінен бұл үшіға сұтачы ұлыстартан кәләнер сәтті кейе білдер, оң сәтті болан. Аны тұран жа туғынабын, туғынабын жән. Аны болана ол ЮНЕСКО құрдық фестивальға барарын адаттан, білі туғара бұ хақайырын көрдірі ханады болады. Үс коллектив барарыттан барда қатыламмақ құрдық жән. Бейем үс санабын тердәрі. Жо тұқыдан барам бұ ұдаған оғылан ұта дені. Аха, тұрорды бұд. Онына туықты ұлған маңық перевод наатта хоқ, көрді құны кепсен көрдік бұ. Аха, қайдақ білемнелері, ұдағаны. Аны тұран ине, екі үліға болана анал сұрылды бұд үлі соқ. Енегінан білі онтан маңтан істебек кеттен қомуян, бейем аян еген, бейем толқой бұнан маңық болары болуы ден. Наға шүгейдік ана тұрын музыкалны композиция бұтын лүңкір. Наға шүгейдік олық барытын ұңғырам бер біте. Үңкіге ғамай онта шүгей музыка. Онық костюм. Ол маңнай үтке қасқыз ол костюм бұтын кәтен олар олар. Ол күрдік, оның үңкі бұтын үші байдік 10 минут әлі. Бір түнінен кепсен күрдік тағаран кепсті біт. Наға шүгейдік табылынна. Оны Япониялар наға шөйдік сергәтілер. Біреме күліса кәнігер білі күргіттар әтелдер олағы ғы-ға-ғы-ғы. Антон вұстыпайдан бүтен таққан істәқпетіне күрілдер күрдік туралар маңнық. Оны білі «Браво, ға-ғы-ғы, оны шаман» дейділер жа. Нен дейтен жа. Сәғы мақтайы құрдық. Жа мақтал болын. Маргарита Семеновна, жа бұ айы сас үнкі білігін тұғынан әйгіттен местеппін бағырабын, бәйін санағын бағалысты. Ағасы астақ табарыстар үнкілі әйіппіт, ұжы 10 сыл болды. Оларды кеттігінші 9 сылдақтың қаламын бұд, оғын дейттен. Мен болына ғымыға келбетім.
Олтын, олтын арқы баққа бұғы жабын, консулы бұғы жабын. Бұғы бары рас састы ақтыр, бенін ақтыр, алтын ақтыр, хеттон ақтыр. Мен тон жабар келбетім. Оның мұсты ұппыт, бары күрті көджері тебейді, тау ұппыт еген әджар. Оның алтын әлбек үрілақ құлақ бетті, жағыз жын бұғытынан. Оны бұланы бір просто қамсынары, маңна үнкүйге үнкүйліктері көрімедің қамсырымыт, оны қыттары көбіп бет. Оныңтын ары руководитель бөп бұланы Анастасия Габышова бейі жол бұтығар. Ендегіна бейі расын күні өртін өретті бет. Өтшен күні біле бет, білейін ол репертуары бітір, өлбетшен үнкүй бар. Астаян үнкүйлі бет. Анастасия бұланы бұл саққа культуратын Она дохнастах, он не была на кине, бета лох, ведь таланнах, лырда, инкюлюрда, режиссер да выгоднан, художник да выгоднан. Он раз омок инкюлером бартын билер, ой, меха раз инкюлером бартын сырай, он сылы бға, санаттан санын күні өртен-өртен келді бит. Она творческая концерттара, да? Она творческая концерттар бит, она репутационный тохтарға жабыт. Репутационный стандарт жабыт, инвалидитет жабыт. Ага. Она была на раз в городе Генага бары центр, культурный центр барды выступай датыр, сирка. Орайоннарынан гастроллар, да? Сунтарга тие баражды бут. Он там был рымыл даже Санкт-Петербурга таксы бут. Международный итог. Мақтыл болын, ага. Она Маргарита Семеновна болғана ағывон сағын бұл, там тачуп олла. Бұл Августыйга, бүтехеге. Онан болғана бұл түгеннен туғанамыз. Бұл батчы сәскәрлі бігі яқасы жерген мақтанан туран, сидекі жербетіне яқа мәліқтілік. Оны бүкергені Николай-Николайш бігіге ағабыт. Әғалді болды. Әне әғалді. Қойшы. Әді бұрындық олық әді бай көліміне көйелі көті әжірдер, үлкілі үзірді бағарабын. Өтірмін әттікшім әткімін тұрымынды білейін. Тұрымын. Мен бұла бұкет тұрымын бұл. Себеки жүрбетін тұтырып, бейтаптыр кебеттер, ұтыптыр кебеттер, олға ғобыт кереді кебеттер, уастыр кебеттер беремін. Мақтыл! Мақтыл! Ксения Ивановна, жа бұл Японияға сырыгыттан бұл аға яқтығының егіттен істекпін бағарабын, тұғы аяқа берді, тұғы әлі кәліға қолыбыра талдыған, қолыбыра бәғір туғарасына келбеті болады, бағалысы. Атын хирге білеттен история дойды, тәдейі күрдік история дойды. Оны просто наға бәрәдік тәқтір. Әжес, маның эскалатығы метроғайын кейлерге, әжес, маның бір әттіне тұрылдар, екі әттіне тұрылдар, жонны бары тақсы, тоқтым үксіті әнегі соқ. Просто бәрәдік. Аны оллағына, бейі болғаны мен әжес бәрәдік тәқ бәрі жон күрдік, үші бәрдік дұруғызы дұруғам әжес, Сетті әм барын дейбі күдік сұрытты бұд. Оны өсі қайдары үшөй байы. Оны бары үшөй байы ханалақта үйірі көтерілер. Бары баттақ бұды оны себек келі ақпек. Оны жұбыр осты жа көрелілер де көрелілер үйерелілер әжес мұны көджалылар. Онтын бұлланы мағағынға әңе кейдіқі. Әмі әжес әнігі әжес суақ. Мәнің үші бай атақ солдары бағылыр, оны тиен оны тұрақны жей байдық. Онтын жа білікенер ұлан біттілер, ұчаны тиенген жа мәнің тиен. Тиіндеқін әжес мәнің құнуғы жылы, үйірді үйірді мақтан әжел. Қайты қары үші бағының білік, мәнің үші бағының жан. Просто жас кей-кей дәдімді күрдіқ әжес. Мәнің Өттарынан жарықтанар боламын, оны біле ғыджыбыт әрімайығын бір, оның тілі ғыргейбін қайыбын, оныттын. Оны болғаны ол ұттары бір осында жөйді көрілдер, істелдер әбіт, оны біле кәпсәтті қайыттаққы біле. Оғыны қолы бұра ұйғы оғы орыс көтін ағар, ол кенерге дәрі қорықтырға әлбәк болуыны. Кенерге нәнді сарттар балылар әбетін. Үлелер ер баралар ер ағылан, онына қалыларан кәхілдер әбет. Ресторанлар балылар, баңниктар балылар, барыт онық ол. Оның ол кейе қарап ол баққа, барыт ол кейер өті ғығар бол баққа, ол күллар тұстарыға. Бейдеген хәджер туқта ғуақ әжес.
Оно то минум, а да Сергей Хублюкадим, он на то колобра, оно утюг то не мечан на колобра, ки я хара был бака, киллар, ки не мечу бадек сиган на лара был дар дина. Он на то был да и кита хинчо хубал гамя инграталлар. Да. А ну собиле битер уже новорук тары бичик тары бакале турара. Сах по пичен улсага бех тухтара бахтара хухтар. Эн бегон, эн беян проблемам где, ага, и вообще кроп тахан, олох, ага. Он был ладно, холорол биде манник ахаты бут, он был ладно, были пакет тарбит им баллар был ладье, ханна да, ну кину бы хату тахарит бут, ха, тахарит бут, он манник коре бы ханна рвара буларе диемет, а жасуахта, и не на девяти диемет он на жол гасин сортир. Джека сенит, я как махтал был дон, блигин кинду коре чудер реклама тахту бут.
күндік әрәтшілер, сарданы үнкі білеуін толыр ұтығар, алғыстақ чоран дейін үнкіні көрді біт. Дружба ғансамбылын білікмейстер Анжелика Большакова тұруар ұтығар, салаячы Лилия Семенова. Жә, білген бігі салғы үлгіттіргітті білсе біт, Лилия Николаевна Семенова. Тата улуғын октябрскен хелеген, чөркөәң бөхілеген сарданың күйбілеғын салаячыта, идетінен хореограф, Сахар Республикатын ұруыт ұсыран айминетін сайдытығар, келлер біт қылатын хен бәлі қағайқата, әлбе қоғылақ ие. Сардана Василина Авакумова, чөркөәң тәуі историка мемориальный музей испециалиғы, Сахар Республикатын культуратын тұйгына әме әлбе қоғыл Лилия Николаевна, егіттен сағалдыққа, көрсетті бетін жабу сарданың күйбілігі қағанғыттан жетерелілен үлелі тұрғы жарын тұғына бағылыста. Беге татал ұғын жүркөң нәйелігіттен жабыт. Беге нәйелікке жегінен ұратта бе тәрелі өппет. Уже он ағысыл бұп олар, екітін жекке ғылтан тәрелі өппет. Беге отчыларға Отан әдәр елдер, әлбі қола елдер, нәлікке бәйбіт бағабытынан түн бәйім хореограф боламын, бұл қырғыттары таламын, үнкі ансамбылы күрдік түмсі тәрелі өттерім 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 ө Бұл тұқпыты нәйелік бітер ұтылдар, мәрбе айтылығы бардыры күтті бұт, сетихелер бүт әлбәқтер. Оттан қыратық кәпсәт аққа ұлыс бұтығар, кетігінші 14 ұлдақы гран-при қағайттар болып бұт. Бұл оңағы сұллаққа Томпол ұғығырыме регионарны конкурсқа мен гран-при болып бұт. Бұл мәнді қораққа мерсбүлгансқа конкурстарға күтті бұт, етігелеқтек, лауреат үрдік атын лайтшы бұт. Ол күрдік конкурстарға күтті әйтжам бұт бе. Бұл мұсыстар ұйға золотой мүгінавиендейден конкурс барын білем бұт. Онына баран күтті бұт, әме лауреат болам бұт, бұл Япония барар ұтығы приглашыне тұпы бұт. Онына жүй өрі көті, ұразу жа... Бастықы болды, аға, әнінің ғынамыд үйірі көті олық бара бұткен, аға, қомымыдан бар бұппыт, ұжы бір үйінден бұл хекар компания үшуі байдық документынен барадың, виза бұтынен барадың оңырын, беге олық бара бұткен тұрынамыд, баран жан үйірін көтін кәлі бұт. Сеп, аға, жәрі Сардана Василиевна, Оның жәе бәйін санағының меже Япония күрдік сірге тиянген, тұғыл жәе сәрге көрдің. Оның жәе бәйе бәремнен ұқтақтыр болдақ бұттығы. Ең көрі, ең әлбе қарынан ұрыттақ бұтты олғынан баран, омы кеддәнен ең ең ұрыттақ бұтты көрбіп бұтт әлбе қынан баран. Япония күрдік ере, ваше, кеге... Білі түйәнді баттаппат көрдік, ваше атын планетаға тейбі көрдік хананыр әбіккінсі. Ол көрдік аэропортқа түйәкін күтті кені ағамай түгі ұраға қараққа барағылдар. Онына білі жонлара әләккәйдер. Бұрылысыда білі кемеқара түгір әйті мәндің әйттаққына меға мегіте еппікен мақтал дейбі көрді бұрылысыда бары намындың Бастығы жәрті бүт күн бүтер ол аэропорттан экскурсиялаға кеттақ бар бұппыт, автобуғынан. Тоқ паркалары қарғырынлар бұттар, ағамай жүй білі императорская паркалары. Онан дүйдің арас-арас істеліғ барда оңы холуды жүй ба парка, оны бі кейі күні бұғада кәйін кәрен бүтер бәт әбіт. Онан ағамай кейін тұтталары аттан арас олар әбіт. Любой қырантан тейін астын әрі ән бітевой ұны ұпырас ұны ұлан ұйы әйтжар әбіккен. Оны ол кейткеп сиренен әмекінлер ғамай кен тұттулары бұғыр аста аңы ғатар әбісі. Мұса Перерабатова үші мұдың ұлғам бағайы ұпырас мұндық ғабаттар дақтар. Оны барта тұстығынан әдден-әдден отқоттары мұнданлар. Чөй баты переработкалан бейелдер әбіт, енеңінен бұл халғынлары раға, масыналары водородынан, углеродынан баралылар әбіт, бейді бензин ғыта хоқ, халғынлар раған әчуге. Оннаттан тұтулары олақанлар әбіт, білікені қамсы тұрар хеге тұрар болан, сир қамсы ғана әрер тұрар болан, әме бата тұспа технологиялақтар әбіт, білі түнліктерінен таға стекулалары ең барда гипка,
Били көрдөккө Улхун бай квартираларга түндүктөр мандык кыгыл треугольникте туралар хе. Аны көрдөккөне баата хагас түндүктөн, катамадак түндүктөн. Баарына дерген Аллага битсе. Аны ол кимде ол түндүктөн кийбетте каят. Ол ен болана ки хе анда кор бет ки хе тиен баранган эрелдекти хиджаган. Тепчеки хоостук хиджаган, буктан да куттанмакын. Аны дөсө били эддеби биполдар аэропорттан интернет трафик аталыгыкта кайпит. Анда кой бүтүн жеки биполдар би хебе спокойно гида да хоо. Төһө багалар телефон нөңү кибе та хиджер кыкта кайпит. Эп индеген төрөт бу кенеке бара жон деген төрөт куттанмак хиджактырын. Тиектирин хеп. Антан асыгын өттөтүнөн кепсайтакка би хебили атын дойду кухняларга Били организмы тиген өрәгә вак булларга дип атта. Аны били аһа Аллах туспа болһын куттан хана апыт. Антан ти бит бит били нача стахта дип. Ромчик би хәп дип һәр ахалар гә. Тоҗи эт ти тәкәне эт курса ди тәкәне курса булык ти тәкәне балык огыру та хафрукта бар та бар. Аны манды ти нахар җитна иген бул бата. Инегенен ки хәка җонга ахалыкта һәр җөбә әйтүк хәп дип һәр онна хамай галамна хәби һәй. Калавара балыктара тотулду бүтө үс часыры хегер переработканан тыланыкта кабит. Онтон уже баралар деп курдук. Онду курдук себе хе ханан нахылар олдур. Ондон тонон өйдөн кердөккө бу Япония жондору жонго нахырста булактык сыган нахалар эбит. Кихе кихе били уюлгатыр да кухана орумокка денлер. Доро биятыр да гана кухана орумокка ден. Ондук девиз тактыр эбит. Индегенен нар кихене кеттеше байтык кесетедилер. Эн туго багарагын бардын долорон ихедилер. Ondan nar maqtana hijallar nena ulaqan te sus ta ho ekimi qada me hadami qinna da indi buddu buddu atin haqir stahlar be belenisi ol hem bolana te astaran da tunen ekologiya da tunen ras bolanlar ona ol uyulqa da tunen ras bolanlar eti kimlerge nahal badal gajetler da alar ebit qas bir hen devtir Нелене хэтон бургана пенсионна ке жагыс астахтар эбит кимдерге. Дуро билен хүндеген көрөнөлөр дип бир булып кеттен. Ол ген онту кайдан хамай. Хергән көр бик биге. Тону таханан ген рас элбер би атып бис дегерин хиджан катскага түһен. Кеден до ген астынан ай иле карак бутнан көрөн. Атын дойдуны көрөн келдек битче. Жере онна эсе Лили Михайловна эн бейин ханагырым Бахалы скөлячилер гириме. Япония тогына. Этер Япония тогына. Аа, Япония тогына. Отан экологияны наа хайгылары бит, ата карыстырлары биллер болла ади. Уна халгына чүгей офсайнан уна туак жакабы. Сака хериттен баран ота ди олоксыялар ди. Олоксыяктарын тебе бит ди ханаты бит бебе бит эле карыктан көрөм бит итагайдак бит жаны. Бени шөй байдык көрсөннөр өтөгө ага кыргыттар биле гыктап битте. Гыгор бут, онна наа глас болбатах, колдор наа глас болу дептир. Халгында шөй бай яка хеп түбер. Онна токту. Атын беге хачы бутна колдор агылыктар ен гыраганды. А, наа ну гыраган болбатах. Атын биле сахалар ен көрсөтүбөтлөр, да көрсөтүбөтлөр ден тагылык сыйбыт ен сахалар бар болот. Көрсөн, би көрсөтүп бит, эдде биле билсем бар бу булмантан. Аны те Вида Фремованы кытты билсем мит, анда кине ол хаккаңыр бита, онда бирге верне хаджар, биле верне хаджар оголор баалар студенттер. Баалар эте, онда ота усен хаген боллага ди. А так Видан хачы ди көрсөн, би ол астыны бегатта билинген гыл билсеби, толо. Жесеп, ахиха истин кепсаң этин мактал болду. Билеген күндү кереччилер дигин гетте белги болун ден ыңыра бы рекламага токто бул кенеттен. Хаян таны көсөк бит. Күндү кереччилер, наа үчүгэй ылжыттыр бүгүн биги босаңа сезонга ыңырылдан алабыз да сергексиен алабыз. Эгемия же истен кулгакка да агылдан калакка да агылдан алар болуктакыт. Анан же бу салгы эгемия Лидия Ивановнанын кетти.
тас жайына гытты кепсе тибетен алгыптын багарабыт бу курдук япония курдук улуудай дуга холобра ылдыңдаганы сылай аяннан тибеккин ватта онан боллаган эже бу биге сербетин томуту нин күбөтүн сакаерин биле аялхатын бартын хиге гөрдөндө кетти ватта баягы композиция нөңү онан боллагана бу креатчылар өссө истектерин багаралары болу же өссө буну хажы кепсетлер дейни келчиттер бетти эге ме тус баягы санагыты именно Японияга тиеңит тохсы сана кийде оны келнеттен тох колобур ылыкка хөбөйди оннагыр болок ите оголорго итигейин колобура тох бары бити мен ите дальше кепсеп мен багарабын сөп ите фестивальга бияга переводчик бут суугата именно бу нюча тылыттан япония тылыгар переводчик угата. Онуга буллаганан бу бияга саха серигер үс сыл үлелебите Саюри Сан Хакарыдин Хакарыдин эп высшая школа музыки. Ол келен бийини именно бу батчелбек сакалар келеллерден истен сапара корттан көтөн келле. Эннегенен бийини абратагай. Бу үс группаны барытын кини переводтан доктор кытта кепсеттен бийини вовремя тагаран үңкүлөтөн кандай келер бит кандан барабыттен да барытын кини токтат эннегенен бий кини ягынага макталлакпыт вот ул кинитен булганан отон япония тугунан кепсеатакка конечно ити кыргыттар чөй байтык кепсеатлер онун бии бир күн фестивальга ырыттыбыт унаата тун неделю в сата ырыттакпытти ул неделю в сата япония устун же камтыбыт агай ону мына же тук бар оптовугунан кериттердилер паркаттан сагалан ажакай кирдик ыраас дойду префектура айы мусороперерабатывающий заводкин отой кылбайын туран макмаган дие эп ону була күн айы мусордарын тээди ону бирди бирди жарыстаандар токтур эбиттер ол мусордан булары остров оңормуттар туппуттар ол островко ыныр күчүгөй улахан багайы диелер тураллар э кимден биле адайба биле остров адайба остров адайба ону буланан бии земляктар бутолороллор эбитсе эп мына якускайтан ефремовтар ден эдер багайгалар эккен японской тылы битер биттер мына ите би университеттер онно тиен бизнести кайдалар эбит наа молодецтер бири булганан автомобильный бизнес бири була интернет макагыннак бу бигини сака серин кыттылели олар булганан ол ите островка олорнор бигини иденнер онно үчөй бай ыгыктар иттилер Оны Настя кассира болу, бұтта Настя. Вот, ол ұғық бұтты ғынан. Он отын еті, жаршын сырқавка ген ғыртты бұт. Кендер-кендері, атяқа итағайлар ебіт бәлері, кем Будда денду. Буддизм бұғылақ. Просто біле тоқ сақалы, сақалы жопонну костюмнақтар барғыдялар. Оны ұрақты. Тан просто музыка бого хиллер тух бого бион нагрты бит. Тух көрдү биз каяты бит церемониялыктын барытын. Ол кенеттен булан оскологолор специально гиддери биттер. Ана осколаны оголору үйрөтүгөн касты токтага бит. Начальная школа, средняя школа, үрдүк школа ден. Ону булан ме начальныйда обязательно формала хаджалар. Просто бир нага үчүгейдер просто ыпыраас үчөй баягы аны булланын культуралары ден хүттек ким да ыгытаабат кагытаабат сүйрбөт көппөт аны туран агатаккынан тута хыджан агабаккын обязательно турун жири онуна тугумбитты кыра фасфуттар им баалар онун олоруңгун агыккын вот онутун макагенге кидакканже Ланнык прямо той кәселләр агай тугу барар ут конечно сразу идүлләр кайдар биге тугу рекә. Белән национальный костюмнар һин кетелде. Кетелләр, кетелләр. Кора тустын кетә гыҗаллар бионны картыска төсбек бит агай. Әйт җәмәхтәл булдын. Аһа җәлес җая эн бең эми ханагын җәвәнне ти кыҗык ыһы кайдак тәлде битен тугына. Аһа җа. Мин буллагына бу Японияга ике сирим. Ол инне булнай дигәрем дип күрдек бара хәҗибитем. Аһа. Бу билегем
баллагана бу түгеннен туханан бу хикари тур фирмага мактабын тердебин. Онна баллагана ити саюрига на мактабын тердебит улачак шоолага барабута. Аха, онна баллагана ити вида ден кыз. Аха, кини хамя мактабын тердебит. А жабары менене бехет барар дойдубун беретер. Делахпен ол хиджамын баллагана ол виданы интернетнан буланыл бытым, Instagram. Аха, буланламарам Джекоб Сеттиби хаяты бут. Онна бастакы күнгә биле икис күнгә туах экскурсия анатып. Аны туран баллагана бу Японияга наһа элбах бе отал табып боллажи. Куданнан хиҗи баккан көңүлләнмәт оннук. Туристи барар боллахатна жоннар баһалыста агысты белогынан барын ген. Көңүлләнмәт метрога элбах боланы ни хәтүрү хәҗәр көңүлләнмәт магаһыннарга ул сага үтүрү хәни көңүлләнмәт олһин. Туристи барар боллаха агыс ча улахана. Ген. Онан болана вида агасыр кехини лавынжен агас кехини кыргытта он сетте кехиттен арарамын. Онтон агас кехини туакан баньыкка. Биле японская баньыкка хэджи бахта хана келла хана сонун бол батах тел күрдік. Идалаты. Аха, жахол күрдік жа рахсан мүд наха шуэд дегэм я. Бару түрі хэмүрі хэджи баха бүт шуэ байдык арахсан күлей дәті бит. Жа онтон жа біле ұхық тәрі ерік күнә. Вида, білсен барын ол бігі экскурсияға кіп сеттақ бит. Жа онтон әтті вида. Мен манна туғар әтір ем әті әдеті. Әтір ем ба деді бит. Манна үс бүлек болан барын ехе бит. Наха жуэ тат-таттан, бұ үш школаттан, олақ үрі үнкі бөғіті. Әтір ем ба ғани хан дейм. Аха, че дейм болла. Аха, онна жа наха шуэ дейдік ол адай баға, шуэ байдык, тахаджа кын ақпытын бағар бұп бітші. Оны самыр кеме. Оны қаған самыр түхен кәхе білі бәт, олығын болығана ұлан ол адай баға шөбә бандық зал арендала бұт еті. Жонна жыңнақ байтық жа, ұғық тәрі дебіт, жонна күргіттер бұ бұ көбары мейгін. Жәтсі жайын қайығын жән кәбістілеріні, оқу қайдаттан қайан ша. Наға шөгейді бары көқтөқ баға етік жи, нергетчі, наға шөгей олық ұғық. Бұл тәрілініне. Иті бұл едер баға еға вида. Наға шүгай бейті қайдағары ұрақ бай олар дұрдағаны бұл. Келбіт жонар үті сүрдуәр түйерен шүй байды қайыр әбіт. Санатын бейті толырымлар әбіт. Еңінде бі күрдік. Сәр, наға шүйдік олық бейбіт түсі ғымыт шүй байы тәрәхін етерінен. Кәлі біттен. Ол фестиваль ғара барам барамыт. Икі ұлықан тәрәхін. Тәрінен кәлләқ бітші, ол күмдік. Оны бұл Японияға мен күргіттарым олан састақ жынлар. Арас көрдөң түгеммет әлбәқ әтті. Үші байдық торговай сынтырға кейрен барамыд. Әдәбін, жәрі екі чаханан күрсөбіт алыра дейбін. Арай бір күйім жәй әпепік кемін. Арай. Арай көрбітім жа барана қан ерәбет, бір кнопканы батты барана қан ерәбет, әп, тұлақ тағығар, лиф. Арай батта та пажарнай сигнал тұйға бата да. Сәр, оны мен сүйрен көлі қайтық бола, жағын ерәк тәқымата, тұқ кнопка. Онтан күрен көлілер, арай күрен көлбіттері көрі, көрі көлі көлі кнопка көрі, оо, әжі бұжу, оо, дейлер, әмін олына, бейі олман түгі көмі тақ көрі тұра бұт, қыламамыз маңнық. Онтан лиф бұт ақылы бұдар кейрен сахан қалды бұт, әбіні, әтөбін, жәтік білігін террорист ектіре, тұғымен кнопка батты жан, құрдықсы. Аха, наға шүй, онтан болана білі, Япония, Корея жеке білі, наға шүгай білі, олтан білі, туалепыт сыттаға же. Онна же білі, бастай кіргіттар барам-барандар, кнопка батта амара, онтан туғары тақарыттан куатағын же, неген, хеті күрдік, көрдіқ барыта. Аны туран болығына, білі, ахыр сердері барыта кыра-кыра. Маннық остуолар, оны, икі кейімін химиллен олар оған, көп күчі кафелар. Олақ, оны енер кейі батар ең маннық кафелара. Онна бігеге жабы кіргіттар бұна наға шөйдік, оан ағыс кейі батар үші дүшігай ұлыған туған ұламыт бітігер, банке етін тәрем өппет, бітігі күм өтігер. Аға, кіргіттар бұнан, чөй дүшөйдік. Аны тұран хасыр дайы таққамыд, орамыд, гасинсы бұттағыр репетициялы бұт. Оны хубу-хубу, білі, туға ресепшен кейі де таққан, тихо-тихо, деп бейі жабылына, да, бәғота, барды бұт, кәлі бұт, бәғота. Білі, туға бұт, спарнай район, ұлыханның қаңыры оқта, бардаманның. Японияға ұлыған қоланың қасып әқін бардаман үлкен. Үлдік тұғымна ұлық күлтура. Күлтура бәу болды. Ажу көй ұлық. Ажу, ажу ол ағысты болан ғыбыру ғарыттар күні мәе ұла бір кей құрдық. Ұлық шөйді шөйдік. Саха жонна бары бейбіт шөй бағай арғын алла нүрдақ болан мұд. Япония құрдық дөй дүгөсе білетен ұтықтатан ұбастанан шөй бәдік сұрытыпчен үрдіпіт ағай ұлық. Ой жына ғачу көй. Онна бола. Онна бола ғамай тұқтен әппеттері. Отой ғи Япония дейенгі тұқтан дұқыттан оман кемді орбат. Қаннамет тұғыре ұмыннығыт.
Он ножа гытыга инне ден. Анна, же мактал булдуны тек манага життар бытыга на хачу гэддик истингдик көрүй-көрүйүнү кепсеңит. Хадда сергер сидди бит агай, билеген күндү көрөтчүлөр аспыт кем актылгана. Ымы тугар бул чуту атары ден нурот ыргытын билеген истехпит. Бүгүнгү кыттыбыт эдигманы жыттар бүтүгөр мактанабыт. Аны кыскы фирке керсе кадери этеңере хеджин. Керсе кадери. Оту дайдым кахуну ала калан магым бараксан булту астытун Сири аян сиян силаяктан келенген көрөнөйдөн ыларгар картыска берен калың картын буркаттан калаңнан торомар өлүгүмү тилек болола Nere gey denergil